E televidente tur rato esaki aki ku Evaluashon Tumba 2017 pa presentá bo informashon di último ora. E parlamentarionan di Pueblo Soberano, Sherwin Leonora i tambe Melvin Max Saintje, a kita sosten for di aktual gabinete Koeiman. Nos tin e detayenan pa bo a kontinuashon. Señor Koeiman a tuma nota di e karta ku dos miembro di Staten ta kita sosten for di gabinete Koeiman. Kiko ta bo promé reakshon? Bon ya, ta nan desishon. Ta loke e partido manda bisa fe trempa nos ta ke un gabinete stabil i ta un dje partidonan ku a garantisá ku nan nunka ta kiba gobièrnu, ku nan ta dos baranka stabil, bo konfirma nan. Anto ya, awor e komand'é ku ta nan a trèk sosten, bon, bo ta siña algu drobe. Manera a lesa e karta kaba. Si bo ta echa karta, ma mi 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 sa keda drenta na bisa mi si na e karta a drenta, Dios ta sne e kos ta. Esei ta nifiká ku no tin gabinete ku iman mas. Si, esei sigur no ta nifiká ku no tin gabinete ku iman. Kiko ta meneer su próksimo paso? Bueno, nos a bai reuní den nos seno, natural nos ta lamentá pa Kòrsou, loke nos kier a evitá. Kòrsou no meresé instabilidat aki. Awor aki gabinete ku iman a kai spei shete siman bisa, parse ta un rèkòrt, un rèkòrt bon, pero en todo kaso Kòrsou no ta sirbí ku e esaki sigur, pasobra e instabilidat ku nos ta bisa ku nos no tabata ke, e ta wòrdu demostrá ku Di esun no ta stabil, anto ta e motibu ei mes hendenan no ta inbertí. Nos tin kòmbersashon i nos ta bole start un proseso, manera ku sa nos ta bezig ku un proseso pa amplia e koalishon. Pero parse ku esei no mag, e koalishon no mag di wòrdu ampliá. Nos ta sinta djabièrnè, mi a bisa bo hoy den entrevista, djabièrnè nos a sinta pa nos sigui djaluna awor hustamente ku amplia e gobernashon pa trese trankilidat. Pero awor ki no a logra, no tin kabinete ku iman mas. E próksimo paso ta sinta ku bo miembronan di partido. Sí, nos ta bai reuni, bo tin ku analisá semper, no? Bo tin ku analisá e situashon. Esei pues ta Prome Minister Hensley Koeiman, lider di partido man, ku a reakshoná, e prome reakshon anto, despues ku Melvin Max Saintje i tambe Sherwin Leonora, ambos ku ta miembro di Parlamento pa Pueblo Soberano, a kita sosten for di e aktual koalishon. Ta spera naturalmente mas reaccion den curso di awe tardi, specialmente di lider di Pueblo Soberano, señor Córdoba, pa mira con e tambe ta mira e ultimo desaroyonan. Y awor aki pendiente pa e reunion, manera bo mes a scucha, awor aki partidonan ta bay bek, manera Hensley Koeiman nos splica cu tin cu bay reuni pa mira kico ta bay pasa despues di e desenlace cu tabata tin na caminda cu nos por a informa bo tambe ultimo dianan di e actual gabinete Koeiman. Te aki nos informe di ultimo ora.